onari tabigimakur ina Kamis.
Jesus na jinehehon. Alay dibongoti si Bolisido si Judas na Margoar Iskariot. Sahalak siyan na 12 gabelaho ibana martuptup dot akka situani malim rapon akka panunggenai manang dia dalan na pasahaton ibana tunasida. Jadi sian las ni rohana sida marpadan manasida mangalehon hepeng tu ibana. Gok pajeheo do portibion alai ni huaso hamorao dohot hasonangan na asing dang alang rohani torop halak nang Kristen pe mangulahon pajeheon songon si Judas sahalak sian sisean ni Tuhan Yesus nama jehehon ibana songon ido suruan pajeheon ni taulahon maradopon dongan nang jonok tuhita sahatu nama jehehon tuhata sadiri. Pagino
tukur punguan Maranatha.
Hehe ma ibana sian namangani di tanggal ma ulosna dibuat ma basahan ditapolhon tu ibana diusehon ma aek tu sabong dungi diburi ma pakni akka sisianna diapusi ma dohot basahan na tinapolhon nai. Sadung diburi Yesus pat nasida dipakai mamuse ulosna hundul maibana hidok natu nasida adiratusi hamu dikembayana ku Tuhan. Di goar hamu doau guru jala Tuhan jadi turedo padokmu disi ai doau tutu asa molo ahu Tuhan jala guru muna mamuri pat muna tama manang hamu masih burian pat. Ai sipuruan do hulehun Tuhan asa dibahen hamu songonaung hubaleni Tuhan molo diboto hamui mertua mahamu sanglahun. Diajari Yesus dohita masih hobasan manang saling melayani holanido dalan asa jupang hadameon dohot ngulu namar sipatorean di portibion kehidupan yang melayani ido sada sumbangan pengajarion ni hak Kristenon na marga tu portibion asa jupang keharmonisan di akka hubungan antar bangsa antar agama dohot antar keluarga pe. Yang pe mau jala dok ulao namang hubasi di tengah-tengahni zaman ngagok dohot keegoisan dohot individualisme alai maniru pambahenani Tuhan Yesus dipargogoi Tuhani miriai lao pasuluson akanan. Sonare tabigima kor inahana.
Mare dehita sian nomor 421. Jadi dung dia deo nasida puji-pujiani ruar mana sida laho tu dolo jetun disima di do Yesus tu nasida saluhu dohamu naeng tergasip midahu di nasabor nginon aina tarsurat do lo butok kuma permahani gabe marserak ma biru-biru nasa punguani. Dungi di dok Yesus mamadok ibana. Situ tu do nahu dokot tuho. Tolu hali do so ada honon mau di nasabor nginon. Tangat so martahu ado pemanuk. Songon naposoni Jehovah Yesus. Dile hoddo hosana homokop sude hajol maon. Hape tai dia dobo ha panadaon ni akana tinobus nai di ibana. Dang holan di haguguton. Alai do naeng uju marhasonangan. Ta suadahon sitobus hita. Marede hita.
keluarga. Mari dihitasian nomor 100 ya Tuhan. Parniahapanna Edi sian sidapit ale debatakku buasa tung tadi konom muahu sai madau-daudo akka hatani akka anggukon sian hatuaku ale debatakku sai jauh-jauh doahu arian alai dang bangalusi ho jalabor ngipe dang jupangahu hasonangan alai nabadia doang goho marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel marhaposan tuhodo akka opunami pos doro hanasida jadi dipalua ho nasida tuhodo nasida mangangguhi jadi malua manasida marhaposan tuhodo nasida jadi dang tarurak ima sahatna dita salhutna na deholonga di bagasan Yesus Kristus molo marpungu hita di bagasan tikyod di namar pasyok kita di narap hita rak merdalan jala rap hita makila lahon si taonon di Tuhan Yesus di nalaho memasuki par silangani jadi di ibadah pasyon na tulu aryonan nong padodot amang dot inang nang lam gomal di bagasan rohatta di bagasan todita hamatean ni Tuhan Yesus nalaho manobus jolma manobus sita mangalehon jaminan haluau di hita salhutna hita namar pungu di bagasan tikyon heado di tadikon jala manang heado hita merasa kehilangan molo ditadikok kita adong do rasa pedih kesedihan bahkan terilu-ilu
Huingot di Tikilau Borha tau makobasi tu Samarinda ditaruhon na tua-tuai mau tu bandara. Jadi anggo selamat di perjalanan non sembilan saat Kuala Menamu bodo pehami mekel sudi. Ale lo sahak matu bandara teri lumenoku. Borak situ tu ma di hilala rohana ala anak boru hati hei borhat jalan molo di bayangan ni na tua-tua molo Samarinda manang Kalimantan hutan don. Dangadong keluarga na boy hot si tujuan jalan molo mula pepat dita paling molo cuti mabuat keluarga le molo anak buru molo sapa lari kot dorang pola mulak. Jadi di nalo satu kola namu hubereng matu pudi nga seteri luibana ni narohana songnon ala husukun dung saha atau di Samarinda dang mulak bian nongani jala persirangani borat dang bubi topu-topu jawonna molo marsahit manang mula dong ulaun suwoi dohonon namulak jahodang alam masalah ongkos dan juga ke Samarinda ko melewati Balikpapan si Samarinda tu Balikpapan tu Lujom Balikpapan tu Jakarta transit Jakarta tu Medan musim ko tu Dolok Sanggol. Jadi borat kita piamang dot inang boydo mungkin molo kehilangan sahabat pe tadi ko sahabat dongan tetangga apalagi molo ngamar 10 tahun di bamardongan haci dok nadi tadi kon ni namardongan alani hamatia de masjid terlumobi orang yang paling dekat bisa suami bisa istri atau anak terus mamargudopong di bagasar roha tangis teriluma saya busi saon molo mudum pe berninai pola na bolak balik si pata menghadap dinding si pata mamudi dinding si pata holo do dihilala herana sobor hat dope olo do dang boy dohonon dang apala sebulan boy martaon rasa kehilangan yang sangat besar dalam kehidupan ala pitorlau do tu bagasar roha dang idau be berninai dang idau bedang dong anam be minggu martangi yang rak mangaluli ngolu dungi rak pabel gahod danak tari luma terus olo dona sapidang mangabe naik maasam lambung dungi lame molo merdele pe songon na peol molo perpesal met di bagasan tikion amang dot inang dido ali di batakku wah satung tadi konomma jadi rasa yang sangat berat, beban yang sangat berat ketika ditinggalkan. Karena orang yang dikasih itu telah jauh ibana. Pola do di pesal menon di gobarhon amang do teinang di ayat 10 tolu saya dihaliang ya kahor bopanguge duahu jala torop akka jonggi basan mga leleaw nina. Jadi perasaan ibana ketika dia ditinggalkan seperti banyak musuh yang mengelilingi dia, yang membuat dia terancam. Bahkan di do ibana dona akka di pangangang bedo babana do pakahu songon babi panoro jala na patungoromon durus doa songon aek pasitik be sude holi-holuku ditangging nah holi-holi na ditangging padahal tulang itu kan sudah keras dan songon karti bana ale berusaha dilepaskan ditanggingin na ditarik ibana macegugu jala dido sopatis na malala dua teatekku di bagasad dagiku mas ada satu rasa yang sangat membebani ketika kita kehilangan orang yang kita sayangi. Jadi di buhamai bana nuai meluapkan perasaanna pasahat tu de betapa sakitnya yang ditinggalkan. Eno maci do amang dot inang na ditadikon daripada nama bugang. Molo nama bugang na marsahit yang terluka. Ai molo marsahit iba mabugang. Obat na dong dopi di apotek. Dai do. Bu di petatur obat na di apotek. Molo marsahit molo ikut operasi bu di peta latur rumah sakit. Ale molo halak na ditadikon ala ni hamatean. Tu dia lao. Dang adong obat na panangkalnya di apotek. Dang adong obat penangkalnya di rumah sakit. Ala ni bolu dibadikon rasa kehilangan itu adalah yang paling berat dalam kehidupan.
Manga pedang tabu. Binereng donga mekel herana iba pinar di parekeli. Lau iba herana baga baju niba do di bereng jol mewa herana tu iba si malolong ni donga ni herana solayak iba untuk cantik dan herana solayak iba untuk mekel. Malah di tadi kon perasaan mengecil perasaan. Dan adong obat nion. Ala ni do turpuk di bagasan tikyom di tiki pak di perpesalmen. Ale di bataku. Wah satung tadi kono mau. Saya madau-dau do akahatan yang gu konsian hatu wokin. Marhiti hatan ni debata di bagasan tikyon adong manang napiga pesan passion dihita amang dot inang. Ditiki mangadupi rasa kehilangan. Ditiki mangadupi beban yang berat. Ditiki mangadupi masalah yang berat dan juga bahkan penyakit dalam kehidupan kita. Nah perjolu dia rahom hita amang dot inang. Pasobuma pakilalani manopahita. Pasobu pakilalani manopahita. Songo perpesal med di bagasan tikyon nang pedido ibana. Ale de bataku buah satung tadi konom mau. Dia mau belajar juga berproses. Di dalam penderitaan yang dia hadapi, dia mau diproses dalam penderitaan itu. Walaupun dia merasa amang dan inang sepertinya ditinggalkan Allah. Tetapi ini adalah perasaan yang mengingatkan dia kembali bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan dia. Tayut dope amang dot inang hata pitu sada sian pitu hata nadi silangidon. Deido hata papiga homo didok Tuhan Yesus. Sian pitu. Adong dope hita na mangingat. Kan adong pitu na didok padohan di Tuhan Yesus di hopinar silangi. Hata papiga homo. Ale debataku buah satung tadi konom muaho. Adong dita mangingat. Hata palimahon. Eloi, Eloi, lama sabaktin. Ditiki dia dopi Tuhan Yesus persilangani jala didok Tuhan Yesus on. Dang nama kilala Tuhan Yesus bahwa na ditadi kod debata Tuhan Yesus. Molop tungpe di barita silangi songon na tarpucung Yesus songot tadi yang nahapuloa Yesus di silangi jala molo di bukun di Golgata di gobar hodo disi bahwa Tuhan Yesus sendiri ditinggalkan para muridnya, ditinggalkan oleh prajurit bahwa mahera tadi yang hapulon sahalak na nama jong-jong di hopinar selangi bahkan perjahat na dua penung ngamate. Di sido didok Tuhan Yesus hataon Eloi Eloi lama sabaktani jala molotung pe didok Tuhan Yesus on amang dot inang di gobar hodisi di ida matugi jang jala didok hataon songon na dipatai debata bohina dungi mangguk badar ma Yesus di sima didok hataon ala ada nama murai Yesus manol soli ulaun na dipasahat ni debata tu Tuhan Yesus dada nama deli Tuhan Yesus jala dada di papatar dada nama mulasi Yesus dada nama murai debata Yesus ditiki didok Eloi Eloi lama sabaktani asa molo di jauh-jauh Tuhan Yesus debata di si amang dot inang imalapa tuguhon pakilalana lama nopot silangi dang na mundur Tuhan Yesus ale patuguhon pakilalana di nalaho madalani silangi idok bain naking amang marhiti turpukon idok pasobu pakilalaan pasobu biarkanlah perasaan kita ketika kita merasa ditinggalkan, ketika kita merasa menderita, ketika kita harus menangis karena masalah dan pergumulan dalam kehidupan, jalani saja. Alai didok mau sedia tuai amang dot inang didok. Alai debatakku say jauh-jauh duau arian. Alai deng mangalusi ho jalabor ngipe dang jup pangahu hasonangan. Ini kan amang dan inang perasaan ketika dia menghadapi penderitaan dan gejolak yang sungguh besar
dalam perjalanan kehidupannya, di tengah-tengah penderitaannya, bodoh hita songni herana dau de bata, herana so campur tangan de bata, herana so di pasu-pasu de bata hita de na masa amang dot inang molo gagal majona tatangyak koni persita molo mekel hita molo tabba sinamokta molo naik jabatan molo tulus na pinarsitan ni anak kota data do imada di pasu-pasu Tuhan niau alai molo bergeser marsahit yanak ko danak manosay amat tadot inata apaleliling hape nga sa martangyangi hita da merasa mahita bah ngeta di kon debata biao nga madaw be debata ha sianaw padilian nama ale marsiajar hita sia turpuk di pasyon di bagasan tikion amang dot dina narikot ima di tonga-tonga di si taononi di tonga-tonga ni akka paru kilo ni pasobu pakilalani laho manoa pahita memang amang dot inang mengelola perasaan itu sangat sulit mengelola telur menjadi kue yang gampang. Deido, molo telur, molo gagal pe mabe kue, aledong dope alternatif na asing. Tapi mengelola perasaan sangat sulit. Olo do hitam dok, sakitnya tuh di sini, bukan sakitnya tuh di sana. Nah soho do makilala na di rohakon, ado makilala dako. Ido na masa ujung na merasa mahita molo ngadung hamolon na macebora situ tuon dohono tama dang di pasu-pasu Tuhani bia amang dot inang paso buma pakilalani mano pahita membentuk kita menjadi orang-orang yang lebih bergantung dan lebih kuat di dalam Tuhan karena penderitaan perasaan ditinggalkan itu tidak akan pernah hilang dari kehidupan kita. Moloso hita manadikon hita ditadikon ikon hadu patadui danggu hita dausiani alai di tonga-tonga ni situasi mahita diarahon di bagasan tikion songon Tuhan Yesus naradi mangulahon ulaon manuhuk silangi nang pedi pasahaton tangyangon tu debata alai dang nama dele Tuhan Yesus lau manuhuk dosa teh dang nalaho manudali Tuhan Yesus yen ulaw ni anggo ulaon persuruan na dipatupan di debata marite Yesus iko merdala dosa hatu silangi iko pasahaton na do dirina asa dapotan haluaw kita alani pasobu debata mangula di tonga-tonga ni si taon manang si taon songo dia pe natadupi di bagasa tikyo na paduahon marhiti hata ni debata amang dot dina di araho mahita marhapo sama tu debata percaya pada Tuhan di ayat 5 di dok songnon marhapo satu hodo akka upunami pos doroha nasida jadi di palua hodo nasida di son adong pos niroha alai laus di dung dapotan pos niroha los udut manang jaminan. Jadi orang yang mempercayakan diri kepada Tuhan, amang dan inang, otomatis dia akan mendapat jaminan di dalam Tuhan. Alai molo marpos niroha do hita tu portibion, maka jaminannya juga dari dunia ini. Tabadikom mah, jaminan sian portibion do jaminan sian debata marasing do. Jaminan sian portibion dakya adong jala dakya kekal. Hobar tu partikian, hobar tu cuaca berubah dui. Alai jaminan siat debata rodoniari pe lasniari pe alai hasatiau ni debata dang muba alani pengaruh cuaca dia menarik kotita pos niroha di debata asa dapota jaminan siat debata hita di ayat onom tuhodo nasida mangangguhi jadi malua manasida marhapo satu hodo nasida jadi dang tarurak jadi sekilas di buah perpesalem menom mahita amang dot inang ido ibana nunga adong perjolo makilalahon tindakanon dohok jaminanon ima oput tanah perjolo artinya si jolo-jolo tubuh di jolo ni generasi i
nunga makilalahon bohado de bata di bagasan perdalanan di ngoluna sida menjamin keselamatan sekaligus juga menjamin kehidupan mereka. Gabi tiruan di akka sudut no posoma dakyamu bade bata. Song langsung ni duhit amang dot inang. Terlumu biak kana tumu akan amang dot inang. Nunga gudang persiajaran na mangolu. Nunga gudang di perdalanan di ngolu bagaimana turun naiknya kehidupan. Nang peturun naik kehidupan ta alai anggo pasu-pasu ni debata hot dodang turun naik. Ima di pasahat par pesalmen di bagasan tikion mersiajar hita sasitong na songo padok di Jasaya 50 ayat 6 didok di bahasa Indonesia. Kita sekalian sesat seperti domba, masing-masing kita mengambil jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kepadanya kejahatan kita sekalian. Omma na dipasahat na tuhita gabe jaminan ningolutta. Dang tadi konon ni debata hita. Jala muluta ju marpos ni roha hita tu debata. Disungguli matodita na totongdo terhubuk kita dohot debata. Alani amang dot inang barani dohita haruar sia jonanya mata. Na merasa jalan na makilala hita hidup ini harus tetap tenang-tenang saja. Keluarlah dari zona nyaman dan bergantung kepada Tuhan, percaya kepada Tuhan. Kalau Tuhan saja mau menebus dosa kita dan kalau Tuhan saja mau menyerahkan dirinya menjadi kurban bukan korban untuk penebusan kita, maka jaminan yang lain diberikan Tuhan kepada kita. Atau marite pasyo di bagasan tikion di paingot mahita muse amang dot inang pasobu mapakilalani laho mano pahita alelos disi mahita jauh-jauh tu debata na paduahon porsea jalan marhaposat tu debata dang tadi konon mahita amin martang yang mahita alea manami na di banua gicang hupuji hupasang apami ho Tuhan di bagasan tikion mauliate ma di denggan ni basam dohot dilas ni roha na nilihom mutuhami di palosodo hami madohoti pasyon ima parpunguan di nama dalani sitaonom ho Tuhan di wako hami rak makilalahoni bernit nai jala borhat nai laho panubusion nami asa dapotan halua dohot jaminan keselamatan kami asima roham amang dabasa saya pasunggul homma tungolu nami molotung pehua diopi hami rasa kehilangan, rasa ditinggalkan. Ajar kami bergantung dan percaya kepada Tuhan, karena Tuhan memberikan jaminan kepada orang-orang percaya. Tuhan akan senantiasa terhubung, memberikan kekuatan, memberikan sukacita bagi kami. Saya sunggul homma tu bagasar rohanami amang nabasa di perdalanan sitaonommu lau manubus sami jolma perduson na mga leon hanguluod ho jaminan alani ajari hami Tuhan di batalam hot haprosyon nami tuho manang hacit manang borat manang las rohanami dakya hami madaw seko pasu-pasu masu di ruas ni huriam amanami dot inanami dohot akadak danak dohot sudia kaparalado di huriam di tonga-tongannya ka pergumulan di tonga-tongannya ka parsahiton di tonga-tongannya ka ilu-ilu mananga hapi Tuhan na dia dupina sida di tonga-tongannya kaulaw na macarikot rabdo to manasida hupa kong pokai mangulami tuho sesama Tuhan dosa nami satong tamaham gawi anakon mga sahon Kristus Jesus Tuhan martanya kami amen. Talas somahatan ni debata marhiti na mariddi hita huhut pasahat pilihan. Di
hatta. Ali de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni salut selehol leon na dinggandot na solibasa na mauliutus. Hopa saat hami masian na nilehomi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di culom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasyak kami pelianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tongan huriam dot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti totim. Asalam mutadami gudang ni selehol-lehom mituham. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita di tangiang alea manami. Sayro maharacon. Sesaut malomon ni roham di banu tongon son na di banu gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togi tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Akhirna punah harajaon. Dohut hagoguun. Rodia sangapun saliling-liling na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot persauran itu di parbadia ma. Nama dongani hamus halhutna. Taingot mamuse marsugut amang dot inang pasyon paduahon masuk pukul 10:30. Ada orang somar si jalanga kita aladong do di paradi huriat tasi panganon di GSG colo martangiang ma sita. Amang inang adong do konsumsi di gedung sekolah minggu. Sebelum kita mencicipinya, mari kita berdoa. Mari kita berdoa di tempat kita masing-masing. Tuhan Bapa kami di surga, kami mengucap syukur kalau Tuhan perkenankan kami mengikuti ibadah pasyon ya Tuhan, mengenang masa-masa penderitaan-Mu. Kami sudah mendengarkan firman-Mu ya Tuhan, biarlah firman itu juga menjadi pegangan dalam kehidupan kami. Sebentar kami akan mencicipi makanan yang telah disediakan. Biarlah Tuhan memberkati makanan ini menjadi kesehatan bagi tubuh kami. Lindungi kami semua ya Tuhan untuk melalui malam ini. Dalam Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Selamat menikmati Amang Inang.